mite tuni nisim khat June 2026 ni khochun nisim som le thum May 2026 ni a yeho holam kai ho mithum ki thana thu to kimanin Sanapati District Student Association SD sa ho lam kai na a mi som le li amat ho tuni ge ya ama ho custody a ho chu United Naga Council UNC to Central Government a Home Ministry to ke ho to nazala tuni ni khu pungni chena thlado ding kingon anomin ahin UNC to ugon hoi aphat chet ahi phanin SD sa ho chun bautam ahin bolovin mi kiman ho thlado loading pedo loading te to ugon ahin neivin mundina gangchelin a federal unit so zo si happy na lovin UNC achat lo 18 ngo na ahin boltavin Montena eho kuki chapa ni someli ho damlebit na om na thu jazo si ki pa na chu ki chat nan an khial kitna na hi United Naga Council ho hin jani apana chu eho ta chapa mi someli ki thlado na ding thu a hin PR Brasilis jong ana nevin hi PR a asai na wa chu Christian khat sa khojui hi na le Government of India a Home Minister Amit Shah in athil nge naw phat sapi ji ule kinop to na anei ji wa thu phat choya ahin thlado diwin thusu ana bolvin hi ahin ama ho thusu jong hi Sanapati District Student Association SD sa ho thilgon le ngai tu na hoji hin ana kisujum delta win hi athum dan hi themkhat ga sei belew hen SD Sahon hitia muntina social media ho aman chawa UNC in ho mi gu phobon ku kiten thalo layuwa ipiangai tuwa ki ho to na ima umlowa UNC 10 itabang decision ala jing ham tia muntina a viral saule tulai social media hat dan chu ape pe na chu mi pi chun Sanapati Delloy karunga ahung ki pat do na dingo karung ground na helipad mun dal loi chu pet pe na chun adim jeng oven langkhana iwang sit dandanu kit khat chu hichi ekitep na phat don ta chun weather zong ong hoi mo che in gu hong ju kit nin alangkhana ama hon ong len do na dingo helipad muna cha he jeng to gu hong ju jeng ji chun ta san ana umlo na ka achun aphat chu ong sot che jing tan pungthum leke lang a hitan ahin ama ho ahin pui do na ding to gun chu a thei mom tapun helipad mun jong chu mi ana dim thla jing tan a hi This is the situation at Karung. See with the Nagas and the Zelengrong. We came here together to not allowed to release the fucking refugee. They're here in this place. Here, many Assam rifle. Not Assam rifle, they are the
HRPF. Our Roman society are sitting here in there, our leader and some Rapoor. And this is what we are ready to fight. Here, Zelenron brother and sister come together here. Everyone, Karong Ali, Metamne, Karong, we reach Karong. We have to stop. Manipur government trying to release shocking refugee cookie. Well, we're not going to allow to release. Salah. Yeah. Chikile United Naga Council hon abol hin naw khat chu ipam itile eho ku kite langhen ama ho mi gup chu kipezong hilolai athi ham ahing hamjong I macha thuchin umlo la ya chu hitabang to gun hi government to ki ho to a abol jongla guthima confidential to gun ne ya aki he naw ina ko na chu guthima helicopter hin tha ding ahi jongle mipi ho hetlowa agun dingdol ta chu ahin ama hon Naga Village Guard Northern Command kiti khatnoya program jong asimowa mipi mu thein ahin ta langki duvin program jong chu detainees ho ti chu akiman ho media interview loi Nagas people organization in akiman ho api do na ding phat loi UNC president pa hoblun na phat loi chale adang dang yong akoi win boina ana umlo hijong le chi ho hiti ho kipi do na ho amit ta uwa amu se ji wa jong hi thil phalo hungsu do thei din mun chu aumin hi hitia to gon ani yu jong le lairo langa sipai ho to na hu battalion na hi in ground jong wan leng kinga ana jing na le hol jong lin ta hi in hi chilang muna hu security jong tait ta bolwa program zo chu hilanga khun anabol leo lo thing zo ding chu hi in hi hitia weather hoilo to boina sim otam che phachun helicopter a puido ding hi thailo phachun gari a kangpo pichan puya wailhun na jong piniam sai ki men ina bolding to gun kitan hi chijong chu imi sa u kun hin puido lo lai chu social media a program pumin montina thang kitan ukyang ne ho milong sungko honjong ahin hetawin apuya chi ding ho chu chi sa lo tei dinga agungwin kangla tum bilang chun lampi national highway 2 chu anating cha khe kitawin hi asum laba todok chibu yaling de aiba utna mayam khowa ga sigi suddenly apoi lokhok kre subu mayam support to view mayam na maduk view habisi Koina lebliba makam si kala to bilang dilong dane authority singna get India ki 13 May da pressure lagtuna lalun ba phaida konsa khun mitra ni pan bu pharaga mitra ni thoi thadoraga mitru khuji khoba thadoktri mapawasi ni hasu tadri thadoktri ngai da ngasi snap ti da leidiba koki sing mitra mritra ma da thadokni haina UNC di lokhopasi akhoi kala tum bi da leiba Pobru Range da leiba yel hobi pamna mangna yaning de lalun ba phaida ha khibisi Hundigi, lalon by pay village tigi, me praza me am the party to Huzi Papa, me some amma for Pabang am doing like that. Brook Taptan, the labor matam sida, Huzi snap to the labor me, but Tadokani, Habisi, Kalatumpi area the labor, yell homie pum the mark, Pobru the labor, Nagatra pum the mama, yarning there. Karigumasi Tadopataraji, a point of condom town, National Highway da, Hotel Sadam. Pagkiti blockade tauraga gari tathariye adabu pom gari pom namak blockade taurani akhoi sulambi thogai bang amdabe nate government na akhoi bu yengsin bidede government se aini government se nani aina taubagi yabagi aingon su leye adana lambi sidi hingnagni habsi Pobru Range ki yel homi pom namak ki sukti aina hajari
lalun ba faida mi trani pan phabati ki mi trani thoi thadorga mi truk thadoktirsi mukhoi cha khrabra akhoi manipur da mi chaba mi leirabra kri gi mukhoi na phajin khibi mi hoji phob pithopa ngamdabra manipur da mi chaba mi leibra adona asi gombagi akhoi marakta mi chaba mi akhoi marakta hingsa chaba mi leiradi adogumba khunsi manipur da leihanbi yaroi manipur praja mi am ni yaroi habsi asi su thamdake. Relax our six! Relax our six! We condemn! We condemn! All justice! Release our six! Release our six! We condemn! We condemn! hitia montina UNC ho decision da na deilo thu hongso do phachun United Naga Council Media Cellin thusu declaration khat ain nei win Naga MIP public ho sentiments ding gel kho nazalin nisim khat June 2026 a kukimi somleli ki man ho thlado dinga to gun ki nei chu aki cancel tai tin thupon an nei win hi ahin montena lampi atingwin sipai ho umna kem ho jong a phet pi win chole Sanapati district headquarter a UNC te office jong chu sunga asep buwin office sunga thillo ho jong chu ana su sevin hal ha ding jong na bong win hi Samra pham dung kem kampang je mai puin do mai puin dong ula kamba na khora peliu ta ka bang sima ke pam lo sa yo ni mai puin dong mai ke ngon ni ada lo ron puin dong ni Thori lại làm cái này tan là thông nè ngại Thori lao thô mà puim đông hoàng nhiều lùm puam ra cam chứ sắp em đông kiếm cam ba chứ mà puim đông nè women society khoai nè sau đó cái spy gì kiếm thu cái rồi lấy bạn ở đâu ấy khoai mi miam nupi sinh sula ấy to đó nè Huida liu na ha pa za kamera sana liu ta Foto ka buno. Ya. फोटो का बना है वीडियो ka buno. zanlang agei langa chun lampi atin haule UNC to gon adeilo nau thuji a akiphino chu longmai bazar traffic point a abolule noni langa abol now video clips hon mutheya anta langwin hiti hin an so do kitwin hi We demand justice. We condemn UNC decision. We condemn UNC decision. Resign. Resign. Justice. We demand justice. We condemn UNC decision. We condemn UNC decision. Resign. Resign. We demand justice. We demand justice. We condemn UNC decision. We condemn UNC decision. Resign. Biết quay thì cũng lâu phút thôi. Cái UNC toàn tất cả lâu mà tiền nhiều chỉ lên long quay thì nụ ni mà cái tụi mày toàn emergency tụi tiêu sa down rồi tao adam anh nhiều long mày area không đi tất cả người nó bấm thế nhưng mà ít quay thì các tuần duty từ lâu đi tới duty này mình đi mang mình đi nguồn lâu của tiêu khang office bia thằng bên nhà riêng mày members thì nó bấm khó thì thay cái lối để đáp bị đồng thế không cụ thể
ukeng ne ho milong sungko ho kiloi khom na Joint Tribe Council JTC chun UNC in kukimi somlili kiman ho hlado ding tia decision ala ji win JTC hon anop lo now vetsanin total shutdown khota in akovin chubana nagami gup kiman ho kilhado toka shutdown ki chizom pijing ding hi tin phondo na anei tawin hichi ama ho thusu kyo thlana mipi headinga asu hi ukeng ne ho milong sungko kiloi khomna CSOs atamzo chun endorsable win anata sot chi win hi zan sot lang yong chun candlelight vigil jong ana nei win hi UNC United Naga Council te chalo na jia lohang hi atamma ma jingowin social media Facebook Twitter Insta WhatsApp dunga thujat jan asei jingowin adia milong ho actor kachangthai gon main UNC United Naga Council President pa NG Lor ho aho na hi viral mama jingin khabe ga ngai hom ki TV Mr. NG Lohor, shame on you. You could not save our 6 Naga brothers, yet you're trying to release the Kuki people. You're not fit to lead the Naga people. Since time immemorial, Naga have been known for their bravery and dignity. But today you betray our trust. Your actions have disappointed us. Go to hell, Mr. Coward. thulela hitia umwanga hin nammi pite ilong neolo na diu khatchu iso pi ho mi som li jen ahinga aum na lai thu iza uhi iho dinga ki pa ta khatchu ahi in hichi hi United Naga Council ten tuni nisim khat June 2026 pungni a pedo ding e got nawa press release akuna kichi ahitan chole ta san thei tha thulut ki mu khanin asei dung zuin Home Minister Amit Shah in UNC te koma kuki mi ki man ho abona nini sunga na hlado diu hi tin asein UNC in jong anu pi ativin hi ipihile imi sau amat ho sisi damlabit na ain sung mi te to ki mu ki na dingin taunan ha panu hi tive ti chu achai na adinga ki tim naw hi sa utin tuni adingin hichen hi sa utin hichen hin chaita hi tive